Di kayaten nga agsugli ti dati, tirwangan na isira kun pa'y idi, irugi kun makipagnaken ni Kristo. Tumaray nga makilumbat pagka-Kristiyano, pabilgen na kan kanayo, lumardarang kasla apoy na kanayo, agayos ka kanyak nga kasla dano, tapno matulungan dagi jay agrigriga. Amin nga kasip ngetan masilawan, adu ti bantay nga kalkalay ate, karayan nga nauneg lang languye, ti Diablo isut kaputa adani Jesus isut kadwa, nga isulaeng iti pagsanggira, ket agbal baligiya kanaragsa, ket dagiti angheles mo tinagan mo, Jesus, maitan-o. Pabilgen nakakan kanayo, lumardarang kasla apoy nga kanayo, agayos ka kanyak nga kasladanon, tapno matulungan dagi jay agrigriga, ket amin nga kasip ngetan masilawan, ket amin nga kasip ngetan masilawan.
tagiti dungegen kuana taadan tutigun gunaenda di kakadi ag dua-dua kaksa kadagiti kalkari ti Dios ken ka iteta amin ama sapsapul mo noon unaen mabiru ken ni Yesu Kristo di Biblia isut ibagbagana ket awan nagbalbaliwana nagasat dagiti dumegen kuana taadan tutigun gunaenda datayo nga makunangan anak na sa pulentay ti Dios nga ingingana taiti presensya na ket dakel unay ang liwliwa ken mangan andingan di Biblia isut ibagbagana ket awan nagbalbaliwana nagasat dagiti dumegen kuana taadan tutigun gunaenda You're listening to Local Songs YouTube channel. tibiyag dito'y lubong agpatinggan saan ang mabayag mapukaw da ngem ijay gloria ket biyag nagnanayo madamdamay sunto ti pagtaengan di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu Kristo dati gungunam agururay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem mo upayen ken bayan daka ngem ti Dios kunana di kanto bayan ay wanan ka inggana panupalan di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu Kristo dati gungunam agururay ken ka ragsakem ket ti panagserbi ketong palen ti bilin ni Kristo taas si degen ti yaay na nga mga lakadagiti iglesia na di ka maupay
ken Jesucristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupan, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtumpala, agtuloy ka, ken Jesucristo. Dati gungunam agururay ken ka. Idi agis eskwela nagaduti kuwarta inted data tangken inang emjak amut pangigas tua inusar ku ti barbar kada ininom ken salsala tinggana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta nagikatak ti eskwela adut nagtuturunga ijayak nga naisagmak nangalaak ti problema unak nu awan namnamak nga masulbar ti problema kem ti Dios nagsangita kararagput ng egan na nagserbiak iti apo pinakawan at pasuko pinalbaliwan at yagpo ket permiti ragsakpo intuloy ko ti eskwela dananang kentatang nakaragragsak agyamyaman dati apo ingganat naturpus ko gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segunti na padasak kitda kayut balbalakada gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segunti na padasak kitda kayut balbalakada kakabsat ko nga Kristiyano agpatpatuloy kayo papig sa inyo't pamatiyo taumayan ni Jesucristo nagitirig-rigat yu ket ano sanyo ay gagangay
ngem ti maysa nga mukunay nga ni Jesus isut ada ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno marikrik na ditoy puso. Di ka pa'y naumagayen, di ta ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agpasbasul ka, agpanpanunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, umadang kan tapod no nga dalan, talikod amday ta pagpaspasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Kunam nga si kaket Kristiyano, ngem ti biag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano. Nalakalang day tagayen, ipapumbabam day tabagin, Nesus ti asid kam, tiyagayat mo ket maalam, day tabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, umadang kan tapod no nga dalan, talikod amday ta pagpaspasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Maysa nga aldaw ket sumangka, ti sangwanan ti namarswaken ka, husgaan at aramid mo ipaganat pagturungam, isu nga agpanpanunot ka, agpanpanunot kan-an, sakbay nga mala daw ka, umadang kan tapod no nga dalan, talikod amday ta pagpaspasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Isu nga agpanpanunot ka. Ni Jesus ti sungbat amin nga ribrigat, malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga ribrigat, malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Amok adut sa lutsod, taunek ti panunot mo, resulta ti disma
kaputi na palabas nga di mo malipatan ngem may salang ti ibaga ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Amok nga dati bantay kasla di makalayan amok nasib nga tangatang mo kasla nga di aginit no bilang man madimam mo ti sao ti Dios puno ket nulok tam tapusum ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma.